Inissiat aserfallassimaqqisut iluarsaanneqarnissaat akissaqarfigiumallugu Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa ilaat katillugit 2877 januaarip aallaqqaataaniit akitsorneqalerput. Inigisamik akitsorneqarnissaanik Naalakkersuisut siunnersuuteqarnerat ilaqutariit HR-ikkut akuerisinnaannginnerarpaat. Inissiat ullutsinni naleqqukkunnaarnikut taamalu aamma akisoreertigisut qaffanniaraat tusarlugu pakatsinartorujussuuvoq. Illup iluani arsarluni tassa futsalerluni nunanut allanut unammisartut Kroatiamiileruttortut pillugit aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inissiat aserfallassimaqqisut iluarsaanneqarnissaat akissaqarfigiumallugu Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa ilaat katillugit 2877 januaarip aallaqqaataaniit akitsorneqalerput. Tamanna Nuummi inissiarsuarni ukunani najugaqartut ilaata inigisartik aserfallassimaqqimmat akuerisinnaannginnerarpaa. Nutarsarneqassappatali akitsuinissaq pisariaqartoq ineqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Soorlumi attagoq ima. Asittaroi ilaquttanilu uani Nuummi Narsarsuarmi Blok 6-imi najugaqarput. Inigisaat qalipanneqarsimagami iserfigalugu aserfallassimasutut isikkoqarpallaanngikkaluartoq aserfallassimasut arlaqarput. Matu una kusanarpasippoq maanna isigalugu. Kisianni illuatungaanut piguit illuatungaa aannikuuvoq. Igaffik aamma arlalinnik amigaateqarpoq. MH-eqanngilaq. Taanna amigaataasaqaaq, ukiakkut issittaleraangat igatilluta isukutaannanngortarami. Taava igalaaq una ammartariaqartarparput. Nilleraluaqisoq. Igalaat aamma ussiitsorujussuusimapput. Aasaraangat kiatsittarami taanna iluartaqaaq, kisianni ukialeraangat matsilersorlugit aallartittarpagut. Taamaammat inigisamik akitsorneqarnissaanik Naalakkersuisut siunniussaqarnerat ilaqutariit HR-ikkut akuerisinnaannginnerarpaat. Inissiat ullutsinni naleqqukkunnaarnikut taamalu aamma akisoreertigisut qaffanniaraat tusarlugu pakatsinartorujussuuvoq. Inuiaqatigiinnut oorit aaniarmassut akuerineqarsinnaanngilaq. Ilaqutariit HR-ikkut inaat kisimi akitsorneqalinngilaq. Nanortalimmi, Paamiuni, Nuummi Maniitsumilu inissiarsuarni illoqarfinnilu assigiinngitsuni affarleriini najugaqartut katillugit 2877 inigisaat ukiortaamiit akitsussapput. Akisunerussutaasussat 1,3 procentimiit 9 procentimut annertussuseqarput. Taamaaliornikkut aningaasat 4,9 millioner koruunit isertinneqartussat inissiat iluarsartuunneqartussanut akiliutigineqassasut ineqarnermut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Jeg kan godt forstå, at det kan være frustrerende, når man bor i en nedslidt bolig, og man Aserfallassimasunik najugaqaraanni erloqinarsinnaanera paasisinnaavara, najugaqartullu inissianut aserfallatsaaliorneqartarsimanatik nungullarsimasunut ukiorpassuarni naammagittartariaqartarsimammata tupigusuutigineqarsinnaavoq. Najugaqarfinni arfineq-marlunni iluarsagasuarnissamut 4,9 millioner koruunit atugassat ajornartorsiutip ilamminiinnannguarai. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataat tamarmik iluarsaaneqassappata aningaasat 1,7 milliardit koruuninik akerassanngatinneqarpoq. Nuummi illoqarfinnilu allani inissiat akitsorneqartussat ingerlanneqarnerinut aningaasartuutigineqartartut amigartooruteqarfiummata qaffaanissaq pisariaqalersimasoq ineqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Det er kæmpestort. Det er faktisk 1,7 milliarder, vi har i manglende. Aningaasarpassuit pisariaqartippagut, tassami iluarsaanngitsoortarnermi 1,7 milliard koruunit atortariaqalernissaat utaqqipput. Qiteqqullugu. Ilaqutariit HR-ikkut uterfigeqqikkutsigit ukiortaamiit inigisartik akitsussanngitsoq suli neriuutigaat. Qaffaanatit inissialiortitsisuuniartut imaluunniit aserfallannikut soormi suliareqqaarunikkit. Inuiaqatigiit ooriutaanni kaasarfianinngaanniit aalleratik. Tassa taamatut inissisimavugut. Nuummi inissiat akitsuiffigineqartussat 1903-upput, Maniitsumi 442, Nanortalimmi 110, taavalu illoqarfinni assigiinngitsuni illut affarleriit ilaqutariinnullu illut 119-iullutik. Nuummi killilersuutit pillugit maanna paasissutissiissaagut. Nuummiunut covid-19-imik tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanermut immaqaluunniit tunillatsissimannginnermut uppernarsaammik takutitseqqaartarnissamut piumasaqaat sivitsorneqarpoq. Nunatta Nakorsaaneqarfia tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Assersuutigalugu Nuummi neriniartarfiliarniaruit, filmertarfiliarniaruit, timigissartarfiliarniaruit, katersugaasiviliarniaruilluunniit tamakkiisumik kapitissimanissaq imaluunniit coronamik tunillatsissimannginnermut uppernarsaammik sivisunerpaamik nalunaaquttap akunneranik 48-nik pisoqaassusilimmik peqarnissat suli piumasaqaataavoq. Sisimiuni piumasaqaatit ullumi oktoberip aallaqqaataaniit atuukkunnaarput. Maleruagassat nutaat oktoberip aallaqqaataaniit oktoberip ulluisa 31-at ilanngullugu atuutissapput. Nunatsinnut tikinnermi illoqarfiit nunaqarfiillu sorliit toqqaannartumik angallavigineqarsinnaanerinut maleruagassat ullumimiit atuukkunnaarput. Taamaalilluni avataaniit nunatsinnut tikinnermi inoqarfinnut tamanut toqqaannartumik angalasoqarsinnaalerpoq. Avataaniilli nunatsinnut angalaniarnermi coronavirusimut misissorteqqaartarnissaq suli piumasaqaataavoq. Akiuussutissamillu kapitinneqanngitsut tikinnerminni ulluni tallimani angerlarsimaannarnissaa piumasaqaataalluni. Ullullu tallimassaanni misissortinnermi tunillatsissimannginneq aatsaat uppernarsarneqarpat angerlarsimaannaqqusaaneq atorunnaassalluni. Nunaqavissuunngitsullu nunatsinnukarniarunik tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanissaat aamma suli piumasaqaataavoq. Coronavirusi nunatsinnut angunneraniit ilisimalikkagut ilikkakkagullu amerlanerulerput. Aasaq manna Deltamik tuniluunnerujussuup malitsigisaanik inuppassuit coronavirusimik tunillatsissimasinnaasut oqartussanit ujartorneqartarput saaffigineqartarlutillu. Ujartuinermi qanoq suleriuseqartarnersut nunatta nakorsaaneranut paasiniarparput. Ja, goddag, det er Christian. Jeg ringer fra Coronasekretariatets smitteopsporing. Coronavirusimik tunillatsittoqarsimatillugu tunillatsissimasup taassumalu qanimut attaveqarfigisimasai ujartorneqartarput. Maanilu Naalakkersuisoqarfimmiit attavigineqartarlutik. Jamen, det første, der sker, når der bliver fundet en positiv, det er, at laboratoriet Maani imaluunniit Sisimiuni allamiluunniit tunillatsittoqarsimatillugu laboratoriamiit ilisimatinneqartarpunga, kiisalu sumiiffimmi tunillatsiffiusumi nakorsamut pigaartuusumut aamma ilisimatitsissutigineqartarluni. Coronavirusimik tunillatsissimasoq peqqinnissaqarfimmit ilisimatinneqartarpoq tuniluunnerlu pinaveersaartinniarlugu imminut mattussimanissaanik ilisimatinneqartarluni. Så er vi kommet til lørdag. Hvem var du, der var du ude at sejle og inde i fjorden. Hvem var du sammen med? Der er nogle medarbejdere fra selvstyret. Namminersorlutik Oqartussani sulisut tunillatsissimasoqartillugu tunillatsissimasinnaasunik ujartuisarput. Ujartuinerup siunertaraa paasiniassallugu suminngaanniit tunillatsittoqarsimanersoq kiisalu tunillatsissimasut kikkut tunillassimasinnaaneraat. Taamaaliornikkut tunillaassuuttoqarnera unitsinniarneqartarpoq. Nappaammik eqqiaasimasoq ataaseq nunatsinni paasineqarsimasoq. Nunatsinni coronavirusip tuniluuteqqaarneraniit ullumi ilisimasaqarnerulersimallutik nakorsaaneq nassuiaavoq. Nunatsinni coronavirusertoq siulleq 2020-mi marsip qaammataani paasineqarpoq. Jamen, den var jo ret dramatisk, fordi vi var meget usikre dengang. Taamani annilaarnalaartorujussuuvoq, taamanimi sorpiaanersoq nalugatsigu nalornisorujussuulluta. Ullumikkummi ilisimalikkagut taamani ilisimanngilagut, kingumut eqqarsaatigalugu pisariaqanngitsumik ingasaallugu mianersorunarpugut. Nunatsinni tunillatseqqasut amerlanerpaajummata 141-upput. Innuttaasut maanna 1 procentii qaangerlugit coronavirusimik tunillatsissimalereerput, tassa inuit 576 tunillatsereersimalermata. Det er klart, at det bliver en større og større udfordring. Tunillatsittut amerlerujussuarmata soorunami unammilligassat annertunerulerput. Testertikkiartortussaammat ataasiinnarpat negativiuvoq aatsaat. Tunillatsissimasut kikkut tunillassimasinnaaneraat nalunngikannereeraanni suliaq oqinerujussuusartoq Henrik L. Hansenip nassuiaatigaa. Tuniluunnerli sumit aallaaveqarsimanera ilisimaneqanngikkaangat suliassaq allarujussuusarpoq. Ja, det kan være ganske vanskeligt. Aap, ilungersunarsinnaasarpoq ilaannilu nalunaartariaqartarpugut soorlu assersuutigalugu tunillatsissimasoq piffissap ima ilinerani neriniartarfimmiissimavoq imerniartarfimmiissimalluni allamiissimalluniluunniit. Sumiiffinnimi taakkunani tuniluuttoqarsimasinnaanera ilimanaateqarmat. Inuit taakkunani sumiiffinniissimasut coronavirusimik tunillatsissimanerlutik misissortittariaqalertarput, taamaaliornikkullu tuniluunnerup aallartiffia amerlasuutigut nassaarisarparput. Okay. Hej. Kujataani Sisimiuni Upernavimmilu tuniluuttoqaleruttormat tunillatsissimasut taakkulu qanimut attaveqarfigisimasaat ujartorneri iluatsilluarnera kiisalu innuttaasut ikiuilluarneratigut tuniluunnerit unitsinneqartut nunatta nakorsaanerata nassuiaatigaa. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap Naalakkersuisunit paasissutissanik aamma atortussanik pissarsinissaminut pisinnaatitaaffiisa ersarissarneqarnissaanut siunnersuut Inatsisartut sisamanngornermi oqaluuseraat. Tamanna Inatsisartut siulittaasoqarfiata aamma Naalakkersuisut, Inatsisartut aamma Naalakkersuisut pillugit inatsimmik allanngortitsinermikkut angorusuppaat. Suliaq nipisattassiissutinik siorna suliaqarnermit aallaaveqarpoq. Suliaq taamani Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nipisattassiissutinik pisasseeqqinnermi suliamut attuumassuteqarpallaarsimasoralugu apeqqusiinermut tunngavoq. Kisianni kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaq allagaatinik piumasaminik aatsaat qaammatit tallimat qaangiummata pissarsivoq. Januaarillu aallaqqaataani 2022-miit kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap misissuinermini Naalakkersuisunit allagaatinik paasissutissanik piniarsinnaanera qularnarunnaassaaq. Aalisakkat nunatsinni pisat niuerfinni siunissami soqutigineqarluassappata aalisapilunneqaratik piujuaannarnissaat siunertaralugu aalisarneqassasut Royal Greenland isumaqarpoq. Aalisakkat nunatsinni pisat aalisartunit aningaasarsiutaalluarput. Taakkulu avammut tunineqarnerat nunatta iluanaarutigilluartarpaa. Nunattami avammut tunisaasa 95 procentiisa missaat aalisagaapput. Naalakkersuisut aningaasaqarnikkut ingerlatsineq pillugu nalunaarutaat 2020-meersoq naapertorlugu aalisakkat avammut tunisat nunatta karsianut milliardinik tallimanik isertitsissutaapput. Isertitsissutaajuaannassappatalu piujuaannartitsinermik aalisarneqarnissaat aalisakkanik nunarsuarmi pisisartut piumasarileraluttuinnaraat Royal Greenlandip malugaa. Tassanilu piujuaannartitsinerup pingaassusia kissaatini qaffakkaluttuinnarpoq, Jens K. Lyberth oqarpoq. Taavalu ippassaq ilanngutassiatsinnit naqqiuteqalaassaagut. Qeqertarsuarmi qilalukkat marluk pisarineqartut, qilalukkat qaqortaapput, qilalukkat qernertaanatik. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Illup iluani arsarluni, tassa futsalerluni, nunanut allanut unammisartut Kroatiamiileruttorput Futsal Weekimik unammissallutik. Unammiit Qanoruumiit oqaloqatigaagut. Nunanut allanut unammisartut sungiusaatigalugu Danmarkimi JB Futsal Gentoftemut ippassaani unammineranni kalaallit 1-0-imik siuarnerat takuarput. Maannali Kroatiamiipput Futsal Weekimut unammiarlutik. Futsal Week tassaavoq internationalimik unammisaqattaarnerit, taakkua unammissavagut Finlandilu Polenilu. Ukiormut marloriarluta taamatut unammisitsisarput Futsal Weekimik tamaani. Unammisartullumi coronavirusip nunatsinni tuniluunnera pissutigalugu ukiut marluk uninngareerlutik aallarteqqinnertik nuannaarutigaat. Iluartorujuuvoq arsartartuulluni Uninngangaatsiareernikuulluni aallarteqqilluni, pissutigalugu tassami timersortartugut ila anguniagaqaannavittut soorlu GM-i anguniagaqarfiusuaannartoq. Tassa taakku ingerlanikuunngikkaluartut silami ingammik, iluartorujuuvoq alaqqilerluni illup iluani futsalimi ingerlatsisuulluni. Taamaammat nunanut allanut sungiusaasooqatigiit iluani arsaattartut killiffiisa ilisimanissaat pingaartippaat. Suut nukittuffigivagut, suut suli sungiusassavagut. Finlandikkut top 20-miipput nunarsuarmi arsallaqqinnerpaani, futsalimi. Taava Polenikkut top 25-miillutik. Tassami una angalaneq decembarimi Nordic Cupeqarnissaanut piareersaatitut unammiarneruvoq. Nunanulli allanut unammisartut tamaviaarniarput. Tassa soorunami pitsaanerpaaffipput atorlugu unammissavarput. Kisianni una eqqaassavara, Nordic Cupimut piareersarnerummat una unammisaqattaarneq peqataaffigisarput. Taamaammat tassami killiffipput takussuarput tassani qanoq innersoq. Sakkussamullu suussanersut Nordic Cupertoqarnissaanut. René. 4-2. René Eriksen. Taamaammat pissangalaarpugut sulinikooqaagut, siunertalimmik. Taamaammat ajugaanissaq ilimananngilaq ajugaaniarluta unammigianngilagut kisianni ilikkagaqarniarluta paasiniarniarlugulu sumiinnerluta suullu sulissutigisariaqarnerigut piareersarniarlutalu kamptræningimi. 10 sekunder. Baf. Futsal Weekimi unamminerit KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassapput. Unammineq siulleq sapaatiuppat nalunaaqutaq ullup qeqqanut aallartissaaq, tassani Finland unammineqassaaq. Marlunngorpallu unamminerup tullia ingerlanneqassaaq Polenimut aamma taanna toqqaannartumik ullup qeqqaniit KNR TV-kkut aallakaatinneqarumaarpoq. Arnaq 96-inik ukiulik Irmgard Furchner maani Tysklandimi illoqarfimmi Itzehoemi eqqartuussivimmut pingasunngormat sassartinneqannginnermini qimaasimavoq. Irmgard Furchner sorsunnersuup kingulliup ingerlanerani inuusuttuunermi nalaani nazistit koncentrationslejriini sulisimavoq. Stutthofimilu koncentrationslejrimi inunnik 11.412-inik toqutseqataasimasutut unnerluutigineqarluni. Stutthof Polenip Tysklandimit tiguarneqarnerata nalaani 1943-mit 1945 tungaanut koncentrationslejriuvoq. Irmgard Furchner utoqqaat illuannit najugaqarfigisaminit taxarluni qimuttuitsut unittarfiisa ilaannut pingasunngormat ingerlasimavoq. Periarfeerunneqaramilu qimaasutut taaneqarluni. Akunnialunnguilli qaangiummata nassaareqqinneqarpoq. Irmgard Furchnerip eqqartuussivimmut sassartinneqarnissaata oktobarip ulluisa 19-iata tungaanut kinguartinneqarsimanera eqqartuussisup sisamanngornermi nalunaarutigaa. Nunatsinnut tassa pisunut, ajunngilaq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta Katuamut toqqaannartumik attaveqassalluta. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnera KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik isiginnaarsinnaavat. Aap, tassa saqqummiisartut Apollo Jeremiassen aamma Heidi Møller Isaksen maanna toqqaannartumik attaveqarfigaagut. Heidi Apollolu, unnummut aallakaatitsinissassinni suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Ja, tassa unnummut qilanaartuussisinnaavugut, unnuk pissanganarlunilu, killitsinnarlunilu aamma nipilersortoqartussaavoq soorunami, ilaa Heidi. Ilumut. Aftenen kommer til at byde på en masse rørende historier, og vi har et callcenter spækfyldt med rigtig spændende mennesker, så har vi selvfølgelig også noget kanon god musik. Vi glæder os rigtig meget. Tassa aamma eqqaasinnaavara maani tassa isiginnaartut unnummut arfineq-pingasunut aallartikkutta sianersinnaapput callcenterimik pisartakkatsinnut. Tassa tamakkua tamaasa ilanngussuutissavagut unnuup ingerlanerani nalunaaqutaq akunnerani pingasuni aallakaatitsisussaavugut. Vi glæder os til at samle Grønland endnu en gang, og vi håber, at vi får rigtig mange donationer og sms'er. Vi glæder os til at se jer klokken 8. Isiginnaarluakuttoorniarisi. Qujanaq aallakaatitsilluarisilu. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.